ndibhele incwadi cala ndibhele incwadi ndizamenzela ii-voice notes ezingaka ndithi bhuti kwenze ku-A, B no-C no-D from endleleni ebheka phana sasingu-stop and go sihamba siphelela ipetroli. Hayi sasifamba moyeni chomi, sasifamba moyeni jonga sasinoyi-appreciate ne-R20 esuka emntwini ndixelele ngelaa xesha nditsho ne-R10 10 sabanjwa thina sabanjwa nangoku hayi sabanjwa shem hayi sabanjwa down sasifakwe ama-handboy ucela kwam uva ama-handboy hey ayabanda ama-handboy yo guys. Anyways, sasibanjiwe ntoni? Sibanjelwe omnye usisi wanikeza ngemali yakhe ndingazuyibiza uba yayimalini, but inoba in rands it's about 14,000 wanikeza ubana makuthini makafakelwe enzelwe imali more azange wayifumana inoba phela unyaka okusizoba ndifuna imali yakhe yabo. And then ubhutiza mane sithi so usisi wahamba uyevula icase ye-fraud. So ke ngoku amapolisa sigacela ngenye imini kwenye indawo salotshintsha kuyo imali sasingamagudzumane mos thina pha sasifika nje sitshintshe imali sitshintshe transfer imali sasifumana imali apha eSouth Africa siyitransfere kula mfana sinike $dollars yena sasisandofumana loo mali leyo athi qi amapolisa athi siyanibamba ke babhemi hayi ndathi hayi nam guys ndibambeni uba ndibamba ubhebi ndibambeni nam mzawuthini guys ningandijaji but ndathi if nifake ama-handboy emntu nam ndikhaxazini khaxa ingane befuna umntu phana uhlaliswa phantsi bhaca phantsi yo hayi ndandizinikezele tshomi ndandizinikezele shem andifuna uxoka sonke sesisuko zinikezela. So if uthi wena uzojaja mna ayibo guys saphuma kwafuneka sinyobe ngezikhuntyu sana esingazizo zithathapi sihamba siboleke ebantwini ngoku ikhuntyu sihamba siboleke ebantwini hey amatyala saphuma sinawo ndiyabona ke mna ke hayi mntasekhaya ishithe mnyoba soze halo ubomi bam yi-movie yi-blue movie. That's a blue movie. Yes. I'm sorry my babe, need